Yokudalela izulu nomhlaba nako konke okuningi. Sikunika lonke udumo lukufanele. Sikunika yonke imbeko kufanele. We give you the praise. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ah, hallelujah. Thank you, Lord. Ake simbethele izandla kakhulu Yesu wethu sihlale phansi. Ngoba wena usiphephelo sami lapho uphila kwangukhona uhlezi. SikaNkulunkulu, ngoba wena yena Cela kabemnye ake athandaze ngegama lenkosi. Father, we give you the glory. We give you the honor. My Father, we worship you. We haven't seen any other God in our lives. We haven't received anyone who can die for us. Oh yes, You Lord. decided to give up your only son. Ukuze ngaye sifumane ubomi. Thixo namandla, today we say thank you. Because we have life and life in abundance. Oh yes, Lord. We pray that you continue to strengthen us. We pray for amandla kaMoya Ngcwele. Sigcwalise ngalo mandla. Siyawadinga each and every day of our life. My Father, without you, Oh, thank you, Lord. And without you, we don't have life. Thank you, Holy We pray Spirit. that you continue to stay with us. Thank you, Holy If Spirit. nale iservice mayibe nguwe o-operator, gcwalisa each and every one of us ngamandla matsha egameni likaJesu Kristu waseNazarethe. Masiphume sigcwalisiwe okutsha. Izindlu zethu, iifemeli zethu sizibeka kuwe egameni likaJesu. Father, singabakhethiweyo nguwe, makucace apho sinyathele khona. Thank you, Lord. Egameni likaJesu, Father, we thank you. I need thee, oh, I need thee every hour. I need. Touch me now, Oh, touch touch me now. my Savior, I come. I come to you. Asibone incwadi kaLuka abangcwele chapter number 11. Sawufunda from verse number 5. Angibulisa befundisi bonke. Ulisoma befundisi otata bonke. Abantu abatsha wonke umuntu okhona namhlanje ngegama lenkosi uYesu. Amen. Siyabulela kakhulu bangcwele kwitimu yemvuselelo eyithwele lemvuselelo zonke lezi nsuku imile. Ayikho lula lento. Amen. Hallelujah. Ayikho lula lento bangcwele. Lo msebenzi awukho lula. Le ufuna amajoni. Ufuna abantu bakaThixo abawubamba ngezandla eshushu beyazi bakuyaliwa. Mayibonge ivangeli. Siyabulela kakhulu ke kwiteam nabathandazi abayithandazelayo bazalwane. Siphinde sixolisela ke nomfundisi uNqumeni njengoba besitshila izolo akekho usatsibe ekhaya khona okuphuthumayo okumenza atsibe ekhaya. Simthandazele kumkhaya wami uhambe kakuhle naxa ebuya abuye kakuhle. Mayibonge ivangeli. Indoda kaThixo le uRhadebe. Nimphathe kakuhle la mntu mama siyavana. Nimphathe kakuhle nimphothoze nimenze yonke into eKapa nimbuke nimphe imali zenu. Jesus. Tengathi iyaqumbisa le ndaba. Nimphe imali zenu. Mfundisi uyaphathwa kakuhle mfundisi. Imbi noba nomfundisi o stressed. The ushumayela ifrustration. Amen. Ngoba akananto. Yabona? Ukuze angabhudi umfundisi angathethi incuku. Ngoba kaloku ziza kuya nitsho. Uthe ngena enkonzweni. Khumbula apha eMonti ndikhe ndathi ndingena enkonzweni ndiphuma endlini ndithandaze ndigcwele amandla. Xa ndizongena enkonzweni kagqi omnye umama wandixelela isilaxalaxa sengxaki enkoma Thixo lo mama xa ndizawushumayela ndingena enkonzweni wandiwaxa ngento engaka. Bayibona ivangeli eyenzekayo ebandleni. Andithi uba ngoku xa ndizoshumayela baba bantu bethetha ngabo nabo bonke funeke ndiphinyeze phakathi kwabo ndishumayele ivesi. Hallelujah. So xa u-stressed, u-frustrated, kuba nzima ungaziva sowuthethe iintsuku zebandla. Amen. So umfundisi uyanakekelwa bazalwane. Uyahoywa. Akupheleli phaa nje kulaa mali ayifumanayo phaa. Okokufunjathiswa kukaThixo. Ayisosona laa nto yokubaleka uthi tshwa. Yabo nje ndikubona iyaqumba wena. Nase ndiyithethe yona yodwa le nto ndithandaze ndiya. Ayisosona la yokuba umntu kaThixo uthi. Amen. Yebo. Umnike umnikelo ongagqitywanga abandleni ophuma kuwe enhliziyweni. Ongowakho. Ufunde noma umnikelo upha kuMateyu 8 verse 4. Uyabona uphilile kutsho uYesu. Uyabona uphilile, philile ngoku. Ungaxeleli mntu, thatha imali uyonika umfundisi. Ipha kuMateyu 8 verse 4. Thatha umnikelo use kumfundisi. Ozabe ubungqina. Ngexesha ukuphiliswa umfundisi ebengekho, benguwe noYesu ecaleni. Xa wenzela into entle nguThixo ayimbanga ukuthi lo mntu ukukhokheleyo. Amen. Uthi yini into kaThixo? Ndingancumi ndedwa nawe ncuma. Khona into entle eyenzekile. Jesus. Hey, le verse yami esiyajula nje namehlo ndiyabona ayagwanya mina. Ayagwanya amehlo ngegama likaJesu. Phuma endlini ngelinye ilanga frustrated ngenye into ngqono Thixo wam ndizawushumela ntoni namhlanje? Ndizawushumela ntoni? Ndifonele enye indoda apha ebandleni endiyaziyo uba noko inomlilo izawushumayela. Ndithi, Ye mfundisi ndiyaxolisa. Ndithi, Ah, moyingcwele. Kwaxolisa kanye le ndoda ndithembele ngayo uba mna ndikhubeke ndinyama izinto azihambi kakuhle. Ndizawushumayela njani ndinje Thixo ebantwini babantu? Ndathi xa ndithi xa kusa enkonzweni kuzawuthandazelwa amakhosi, kwakho ndithi make ndiphume ndiye emotweni yam. Yhu, ndalandelwa ngomnye umama uthi mntu kaThixo akuvume ndithule yina. Xa esithi wathi tshwa iqukunya lemvulophu engaka, ndathi Moya Ngcwele abuye amandla. Jesus. Ngoba the devil is a liar. Suka, zange ndishumayele into ongazange uyibone. Jesus. Ezaziqetheqethe uziphiweyo ngamarhamente zikunika izipringi, ziyakucebisa nje. Thethe neelwimi noba unazi. Macaroni pilchard, ikheri yababa, ikhanda liyabashisa. Thetha yonke into. Hallelujah! Jesus. Asevesini bangcwele siyathandaza. Nimphi iChristmas uRhadebe mhlobo wam. Nimphi imali, nimphi imali zenu, Thixo. Yabuko. Amen. Uverse 5 uthi basihamba sonke. And he said unto them, nibe ready ngeBhayibhile yesiXhosa, please. Which of you shall have a friend and go to him at midnight and say to him, 'Friend, lend me three loaves? For a friend of mine has come to me on his journey, and I have nothing set before him.' And he will answer from within and saying, 'Do not trouble me. The door is now shut, and my children are with me in bed. I cannot rise and give you.'" My goodness. Yabona verse 7. Qwalasela nje yena yedwa nje. And he answered from within, saying, 'Do not trouble me. The door is now shut, and my children are with me in bed. I cannot rise and give it to you.'" Verse 8. Listen to verse 8. And uJesu athi ke, this is Jesus saying, "I say to you, though he will not rise and give it to him because he is just a friend, yet because of his persistency, he will rise and give him as many as he needs." My goodness. So, i-message yami namhlanje ku verse 8. Ithi verse, i-message if ngayinika nje title, sengathi kasithetha ngayo, "Even if he will not, but he will." Bayibambe. Even if he will not, but he will. That's my message tonight, sis wami. Khawuthandaze. Bawo ingcwele, Bawo lamandla onke, izwi lakho Nkosi liphilile. Izwi lakho Thixo linguwe. Izwi lakho Nkosi lilo Nkosi elilasitsalayo. Thixo wethu onamandla onke sikwimingxuma. Nkulunkulu wethu onamandla onke eyahlukeneyo. Wathetha ngezwi lakho Thixo wethu onamandla onke ezimpilweni zethu. Silapha Nkosi ngenxa yalo. Baba wethu onamandla onke, ngoba izwi lakho likukuphila kwethu. Lingamandla ethu izwi lakho. Thixo wethu engcwele, liyasakha izwi lakho. Nkulunkulu wethu onamandla onke, sivule Nkosi indlebe, sivule inhliziyo Thixo wethu ongcwele. Siready Nkosi ukuze silamkele izwi lakho Thixo wethu engcwele, lisebenze impilo yethu Thixo wethu onamandla. Singoneli nje ukuluvela izwi lakho Thixo wethu onamandla wonke, kodwa impilo yethu sisetshenziswe izwi lakho Bawo engcwele, ukuze Nkosi isiguqule, isenze Nkosi lento ufuna ukuthi sibe lilo, sibe yiyo Thixo wethu onamandla onke. Thetha ke Nkosi ngomkhonzi wakho, simamele egameni likaYesu Kristu, amen. Khandifundele ke esiXhoseni verse 7. Aze asuke lowo ungaphakathi aphendule athi, "Musa ukundaphula, seluvaliwe ucango, nabantwana bam basesililini nam, andinakho ukuvuka ndikunike." Zintathu izizathu ezibekwa yile ndoda engaphakathi ephendulayo. Zi-3. Esokuqala sithi sundaphula, ngamanye amagama ndiyeke ndilele. Yeva? Esesibini isizathu, nabantwana bam balele. Esesithathu, nocango seluvaliwe. So zibambe zontathu ke ezazizathu ezibekwa yile ndoda. Le King James Version, it "even though he will not rise and give him," verse 8, "just because he's a friend, but yet he will." That's my message. Even though he will not, but he will. Jesus is teaching us something here, bangcwele. He's telling us everything we need to know concerning ukuthi uThixo usebenza kanjani and impilo, ubomi, umuntu bumbekaphi. How do we get that help when we need help from God? And uyizoba kahle uJesu. uYesu le nto ngala madoda mathathu athi xa ewabiza athi ngabahlobo. There are three friends there. Three. Count it three. Sithethile ngo-three masizona. Three friends. Uthi, suppose one of you have a friend. And this friend come to him by night. That's friend number two. Because now lo, he's a friend. Kube khona friend who comes by night. That's a friend. But because of engenanto angamnika yona, athi hlala apha mhlobo wam ndiyabuya. I also have a friend. So that's friend number three. So ngabantu abathathu, ngabahlobo abathathu aba. And it is not by mistake uJesu ababantu abaveze as friends. The friend in need, the friend evuswayo ngobusuku, the friend eyovuswa ngoba ifikelwe ifriend. Bobathathu ababantu, they are friends. And Jesus addressed them as friends. Friend number one is a friend in need. Friend number two is a friend evisited by the friend in need. And friend number three is a friend evisitelwe kuba a friend ivisitelwe. And Jesus addressed them as friends. And it is not by mistake, because they are all friends. Let me start by saying the friend in need, according to the scripture, ngokomzekelo kaJesu, le friend yokuqala efike ngobusuku yi-friend eyi-problem to this friend. UJesu ibeka le ndoda efike ebusuku njengengxaki, ngoba ingxaki le efikela lo ongayilindelanga. But xa ibiza lisa, uyibiza as a friend, but uJesu uzama ukuveza ukuxakeka, uzama ukuveza ingxaki, into equbula umuntu ingamlindelanga, into evesa ifike ebusuku ithi ngqo kwakho uleli kamandi. Hey, iyafika le friend, uphuma enkonzweni uvumlilo uvutha, uthi xa ufika ekhaya uzama ukwetyisa ukuthi nqo ifriend. His friend ifika ungalindelwanga, ithi nqo. Akho mntu uzaziyo xa izawufikelwa ingxaki azigiyarise isukuthi golo kusemnandi, ngoba le friend equbulayo yi-problem. And uYesu xa ethetha ngengxaki uthetha ngazo as friends, because problems, challenges, persecutions are friends to us. Yo, ubuyoyika ukuba nengxaki, shame on you, because problems are friends to us. Ilena noba siyashumayela abantu basindiswe, soze sitsho sikulobe sithi isindiswa yonke into izaba right, as if awuzuba nazo ingxaki phambili. There will be problems, but umehluko woba xa selusindisiwe iingxaki zingabahlobo. Unoyi-understanda le language ye-friend eyi-problem, ngeke ulile nayintoni. Hayi, sukane ndi akandithanda ngabantu iva ngam. Ubungayi-understanda le language yokuloba problems are friends, ukuswela, ukuhletshwa, ungafunwa khona abantu efuneke nje ubancumele bengakuthandi, bakuphathane bakuphathele intsikelelo ngexesha bangakuthiya, bangakufuniyo, belibele kuthetha ngawe kakubi, bakuphathele intsikelelo umangalisa. They are friends. That is why when Jesus said, kuJudas, when he was kissing him with that kiss of betrayal, and Jesus looked at him and said, "Are you kissing your master My God. with a kiss of betrayal, my friend?" Jesus. He never said my enemy. He never addressed Judas Iscariot as an enemy. Wambiza friend. Because problems are friends to us. Sikhula ngazo. Amen. Sisomelezwa zizo. Hallelujah. Hayi suka Moya Ngcwele. Inhlungu thina zizinto ezisiphathela intsikelelo. Amen. Yini ningani nganifuna ndinikhuphe ebusuku nje ngento esimple nje. Ngoba ndiyaniva bani aniyiva le ngithina. Inhlungu. Ukhona izinto efuneka ithi xa ishaya uthi Nkosi Yesu. Waze wamkhumbula umkhonzi wakho. Hallelujah. Uthi waze wamkhumbula umkhonzi wakho Thixo. Jesus. Ngiphatheleni kule season. That is how I know. Yabona mna kazi kahle xa izulu lizohamba nam bavale ngapha. Hallelujah. Ngithi kangithi kuvalwe ngapha, thethwe ngam nangapha. Ngithi uNkulunkulu ke yeyam ke le season. This is how I know that when God is about to bless me, to elevate my life, challenges, Amen. those are friends. Jo, uzofunda kukhona ivesi epha ncwadi kwaseKorinte besibili ethi uthi asixhunele kwinto ezibonwayo, xhunele kwezingaboni ngoba ezibonwayo zezumzuzwana, ezingaboni sezingunaphakade. Ndithanda pha isiNgesini, ithi pha isiNgesini, our light affliction. Listen, our light affliction resemble us that heavy weight of God's glory. Amen. Sapha lamanzi, sapha lembokozi yamanzi. Ah, ligcwele. Cool. Imbandezelo yomzuzwana isisebenzela eluzukweni elungunaphakade. Kuthi iBhayibhile yazi msevesi intela mina. Our light affliction, isho isiNgesi. It worketh for us that heavy weight of God's glory. Our light, light, not low light, light in the cup. Our light affliction worketh for us that heavy weight of God's glory. Yo, oh, abangayiva nabona nendithi la. How can Paul uthi i-affliction, uthi imbandezelo, uthi tap tap? Paul udlala ngathi imbandezelo yakhe ya tap tap. Jesus. Uthi kukhaphu khaphu bayo, our light affliction, it worketh for us that heavy weight of God glory. Ngamanye amagama le nto ndiyiphetheyo le Hallelujah. Le nto ndiyiphetheyo i-light, le container yale nto is very light, but le nto inika i-weight yile nto iqulethwe yile nto ilingaphakathi. Hallelujah. Uthini uPaul? Uthi uPaul imbandezelo yicontainer. Kahle kahle wena njengoba ulila nje awuliliswa imbandezelo, usindwa yintsikelelo equlethwe yile mbandezelo. I-heavy weight of God's glory yiyo ekukhalisayo. Oh, hallelujah. Amen. Ngoba kule mbandezelo, kule ntshutshiso ivayo, kune-blessing enzima. Amen. Oh, yabona xa sophuma kuyo ungayobabamba izandla abantu abaninzi. Uthi enkosi ngolihleba, enkosi ngonganifuni, enkosi ngondithakatha, enkosi ngondihambisa nzima, ngoba ukuba ungayenzanga loo nto bengekhe izofika endaweni ethile in life. Hallelujah. Challenges are friends to us. Amen. Jesus. They are friends. My God. Because they draw God. They make us realize something. Amen. Basibeka kwenye level. Hallelujah. Siyasinyusa baba. Funeka ungayibaleki lento. Iyabonakala umuntu angazange ahlangane nezinto. Umuntu angazange ahlangane nezinto uyambona nje. Ngomba hayi lo shem zange ahlangane. Feketha. Encinci nje. Feketha. Zange ahlangane nazo. Thina ke siyazazi izinto. Xa ukhule ngazo ukulomba mncane. Yabona ivangeli. Ilelo singoyiki namagqwirha. Ngoba sizelwe ngawo sakhuliswa ngawo sakhonza nawo ixesha elide asothuki. Akunandawo sithi siyayoyika nje. Because so we've been there, we've been there. Isystem yethu yakamoya seyikhalele. Hayi suka nendiva. Usystem yethu yakamoya iyawazi. Ukuhlala nabantu abathakathayo bathi besebenzisa imithi sihlale bengathathwa nto bathi beyizama ingaphumeleli. Haleluya, amen. Yeah. Umuntu ongaqhelenanga nemeko shem shem, kodwa umuntu owazanayo nezinto ukho uthi omnye bhala uthi noba wayethetha ngebusiness uthi never trust a man who never fails, but the one who fails and still has a guts to get up, trust him double. Ngamthemba umuntu angazange awe, kodwa mthembe lo wake wawa wavuka seven times. To trust that man. Singabantu into ezinamaduma ngaphambili, bazalwane. Kukhona izinto engeke sizi-achieve ebomini singahlangenanga nezinto. Funeka ngufekethele yonke into le. Haleluya, haleluya. Funeka kuhletshwe khawuthi ngegama likaYesu. Funeke uthethethwe ngawe kuthiwa nabendlu. Pains. What is pain? Yebazalwane, andehlene kude. UMaria uthi xa izawukhulelwa mama axelelwe sisithunywa that you are going to be pregnant. Izulu ligqibile ngawe uba mawukhulelwe ube nomntana. Sihamba sonke. Uthi uMaria iza kwenzeka njani le nto? Kuthiwa don't worry, ayidingi mandla akho le nto. Uzomitha, the Holy Spirit will just fall upon you and you will be pregnant. Akho nto uzoyenza, ayifuni mandla akho le nto leyokukhulelwa, ayidingi wena, izawuzenzekelela. Khawuthi amen. Amen. But uMaria was surprised xa sekufuneke ezele le nto ayikhulelwe lula, but xa kufuneke izele nanku uyalula. IBhayibhile lithi she was feeling pain, she was in agony, pain, labor pains. She didn't understand ukuthi why pains now, because le nto ingene izenzekelele automatically. Bekumele uba xa ndiyizalayo ndiyayizala nje without pains, but God doesn't do that. UNkulunkulu ukuyityala into yakhe in your life, it takes no pain. It only takes the Holy Spirit. You don't have to do anything to receive it, but to give birth to it, you have to push. Kuyathalwa, kuyaliwa. Amen. Yeah. Kuyaliwa. Jesus. Kuyaliwa. Amen. Khona izinto azithethile uThixo ngawe nazithethe phezu kwakho soze zenzeke if you are lazy to fight for them. Okay. Hey, uphume yiphutha kwathatha intonga nje kuphakanyiswa intonga, kodwa ukungena eKanana kwathiwa lihlutheni. Bathi besithi linengxilimbela, line-giants, the son of Anak, kwathiwa lihlutheni. You must fight for the Canaan of your life. Otherwise you will die poor, you will die miserable. You have to fight. Hallelujah. Yeah. Siyabulela. Khona izinto efuneka ufinyeze mama usonge. Amen. Oh moya ingcwele, moya ingcwele. Zikhona izinto efuna wena ume ngenyawo. Ukhululele into zakho. Amen. Ulwele into zakho. Hallelujah. My God. Ulwele into zakho. Amen. Izezami. Yeah. Zezami, ningaqheleki. Ndiyazibona ngoba ndingathi ndiyaqhaleka. Zinto zam ezi ngedam. The devil is ukuthi suka Satan. Ayisuka bangcwele. USamson, listen to me bazalwane. Ndibanjwe nini nje kulo mhlaba uyi-one ngoba ndiyanibona uba niyivalele lo mhlaba uyi-one. Uyabona uSamson ubona intokazi kwintombi zamaFilisti. Uverse 7 umfundi uverse 7 weJudges 14 uthi uverse 7, and when Samson met with the woman, he knew that she was meant for him. She was made for him. Zizinto zakhe ezi, yintokazi eyenzelwe yena, nezulu liyangqina, nezulu liyaconfirma ukuthi eyakho le ntombi Samson. Kodwa verse number 3 kuthiwa wathi awuya kunina noyise wathi ndibona intokazi ndihambana bona nditshatela yona, bathi never Samson, le nto uyithethayo Samson ayifani nawe, asitshati thina namaFilisti. Uyawa Samson. Uthi uverse 7, she was meant for him. Kwanyanzeleka uSamson aqale adilize ipressure yaba bantu, ngoba aba bantu abayingqini, ngoba funeka ube nesibindi sohamba noThixo wakho, uhambe nezinto zakho, noba abantu abasifuni, noba basingqini into zakho. Hallelujah. Uzohamba ngo-amen wabantu bonke, uzolahleka. Funeka uhambe ngenye isikhathi, as long as yena umnikazi wempilo uyangqina yena. Hallelujah. Wathi uSamson, ngithatha yena, ngifuna yena. Bathi ayikho ezwini Samson, asithathi thina namaFilisti, asiyenzi. Wathi uSamson, ngifuna yona. Hallelujah. As that was not enough, xa behamba befika kwii-vineyard, kuthiwa kwavela ingonyama. Yeva kuba ibinguwe kuze kuvele neengonyama, uzothi hayi, uThixo nyhani le nto akayifundi, kuvela neengonyama ngoku, izulu liyandinqanda kule nto. Hey, susa uSathana phambi kwakho. USamson wayibapha ingonyama, wayikrasula umlomo, wathi noba kungavela into engathi yisign ethi le nto ayinasikelelo, kodwa ngiyayicashula phambi kwakho, ngiyothatha izinto zam. Jesus. Khona uverse 7. Amen. Kodwa before ufike kuverse 7 kuyaliwa. Hallelujah. Khona izinto efuneka ususe phambi kwakho. Hayi, suka madoda, khona izinto efuneka uzisusile nje, yothatha into zakho. Hallelujah. Akufikwa lula pha. Iyalwelwa intsikelelo. Amen. Lo mtshato ufuna uyalwelwa, le family ifuna iyalwelwa, le bhizinesi ifuna iyalwelwa. Vusonga izandla, vusonga izandla, uphefumula. Oh my God. Kuyaliwa. Hallelujah. Kuyaliwa. Hallelujah. Lo msebenzi ufunayo kunabantu abatyini ezingatyiwayo, le promotion uyifunayo kunabantu abahamba iindawo ezingahanjwayo. Kuyaliwa. Hallelujah. Kuyaliwa. Zezilula izinto. Hayi, Nkosi yezulu. You fight for them. Yo. Namhlanje ngiyani-injecta Jesus. with a military spirit Hallelujah. in the name of Jesus. Hallelujah. Khathaliseki nokuba ureligious kangakanani, kodwa after the service tonight you shall walk very tall. Oh my Jesus. Hallelujah. Jesus. Ushwayize endlini. Amen. Yeah. Jesus. Enye izinto kufuna ushwayize endlini. Yeah, rise. Bengathi ligeza, bengathi uligeza, uyeke ukuthi because challenge thina, we are more powerful when we are oppressed. We are more strong when we are under pressure. Maida goshetekelebe yasaya. Thina, we are more dangerous Jesus. when the enemy thinks that we are dead and finished. Ulatalabababashaya. Jesus. Yabona uSathane, into ayoyikayo empilweni yakho, he come back Amen. because he knows. He knows ukuthi ukuvuka kwakho sokuvuka unjani. Umnikela i-comeback because he knows your comeback. Amen. After pains. Watch me after pains. Ukhona uhlobo lentambiso ongeke uluthathe entabeni. Amen. Khona intambiso engeke uyifumane emthandazweni. Amen. Ifunyanwa after pain. Babini abamvayo. Kodwa nginandaba ngize kubo nje. Kukhona uhlobo lamandla olungathathwe noma ungazila 20 days ngeke ulithole. Kukhona uhlobo oluspecial lentambiso noma ungahlala entabeni for 40 nights and 40 days ngeke lithathwe ezinyembezi. Lithathwe enhlungwini. Alithathwa nayi-holiness. Hallelujah. Oh, abayiva babalesithethayo. Jonga uyobuza kwingelosi lithi iBhayibhile beza besiza bebonwa zingelosi beculicule ngathi litsha. Zabuzani ingelosi? Thathi ngabavelapha. Ngobani aba abacula ingoma engathi intsha? The same lyrics esizaziyo nathi kodwa xa iphuma kubo, kodwa xa iculwa ngabo ivakala ngathi intsha. Yavela impendulo yathi leti yenza ngathi intsha ngabaphuma esibhadezini, ngabaphuma ezinyephezini. Oshathakalaya shefire, shefire, sheglory, ngabaphuma ezinyephezini. Khona uhlobo lamandla olungathathwa emthandazweni. Hallelujah. Amen. Ithathwa kwiinyembezi bezililwa yile nkosikazi lena. Kufuneka abantu ungabajaji kakhulu abantu bakaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Bayakubhida bakaThixo. Amen. Yeah. Uyathi ngokumazi engaphili kahle sukumbonise emandleni. Awungiva lele ngithethayo, kanti ngempilo yakhe ayingoku uyathanda ukona. Hallelujah. Kodwa zimfazwa phansi kwazo. Usuke umbone ethathe emandleni athi uJobi, "After he has tested me, I will come out of the fire. I will come pure as gold." Oh hallelujah, oh hallelujah. Sikhuliswa ziinhlupheko, sikhula ngeenyembezi. Amen. Sikhula ngazo. Sikhula ngazo. Singathi makuphele kule ndawo. Oh, hallelujah. Singathi kuphele kule ndawo. Hallelujah. Sikhula ngazo. Sikhula ngazo. Sikhula ngazo. Hallelujah. The more besenyelisa, the more besibeka phansi, siye sinyuka kakhulu. Lithi iBhayibheli amaHebherekazi, the more bewacinezela, Amen. bakungona baye besanda. Hallelujah. Ushathakhalaba. Jesus. Amandla ethu avela when the enemy thinks that we are dead. Hallelujah. Jesus. When the enemy thinks that we are finished. Hallelujah. When the enemy celebrates, Jesus. it is where we are strong. Hallelujah. Ngelinye ilanga bakha bayibamba indoda, "Look at him, he's getting healed. Look at him, he's getting healed." Ngelinye ilanga bakha bayibamba indoda, oshathakhalabaya, egama linguSamson, bathi bayibona bayikhupha amehlo. Yithi iBhayibhile bayanala etempileni, seyingena amehlo, babizana bodwa, bathi sanohleka ngoba uSamson uphelile ngayo. Babizana bodwa bathi sohleka ngoba uSamson uphelile ngayo, kodwa bathi bezohleka kanti bazohleka indoda yibreka oshathatha. There is God in heaven. But when you are weak, it is when you are strong. For my power is shown in weakness. Libreka washata kabababe weshaya. Libreka shata kelebele weshaya. Oraba baba baba shata kalaba. Uraka washata kalabebe. Oh shalom. Urabaka washata kalaba. Uraka shata kelebele weshaya. There is God. Akahleki nokuhleka kwabantu. KunoThixo ongacelebrate notshaba, akacelebrate notshaba. Lift up your hands and worship him. Nakwendlini, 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 nakusimakade endlini. His name is Yahweh. He is the King of kings. Ubhinqa ibhante legolide. Shana. Pray for me. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Lord my God, Alpha and Omega, the one who was and is to come, manifest your power, manifest your power. Manifest your power. The holy, the holy, the holy. Pray to him. Open your mouth and talk to him. Malo Shema. Malo Fanisa. Phakamisa izandla uthathe into yasekhaya. We are more powerful when we are under pressure. We are more strong. We give you praise. Oh God. Lift up your hands in worship. The one who started the work shall finish it. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Thank you, Jesus. Mvumele enze ukuthanda kwakhe Lord. Mvumele. Whatever isenzeka in your life was taking you closer and closer to God. Oh God. Let's just Whatever that made you cry, it was a blessing in disguise. You are stronger when you are in pain. You are strong when you are under pressure. My God, thank you, Jesus. Receive it. The glory of the Lord is here. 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 Umvumela nje akusebenze. Uye lo, uye lo, uye lo, uye lo, uye lo. Just allow him to do whatever he wants. The Holy Spirit is here. Oh God, we thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus. Tell it. Tell it. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. My goodness. I sing and I shout. With Jesus and the mountains. Rise. I see and shout. Jesus Bayethe! Wena wabona nguJohana. Hallelujah! Bayethe! Ubhinqe phansi legolide. Uvuza igazi. Unwele zakhe zifana noboya bethu. Umehlo atshaza imibala. Ubuso bukhazimula kwelanga. My, Jesus. Kumile ethroneni yakho. Siyabonga Baba. Siyabonga. Siyabonga Baba. Phakamisa izandla zakho umlindela bese. Just lift up your hands. Jesus, I love you. Father, I love you. Because you love me too. And you purchased my salvation on Calvary tree. Holy, holy is your name. He is holy. Ungcwele. Yena yedwa ungcwele. Siyabulela Nkosi. Kavumele nje intando yakhe ayenze le afuna uyenza namhlanje kuwe. Yivumele kuloo ndawo kuyo. Just wherever you are. Vumela nje isandla sakhe. Please, ushers, please. Uvumela nje enze intando yakhe. Kule 3 minutes nje before we close, just allow him to do whatever that he wants. Ngamvali. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Mvumele nje ayenze intando yakho. Just before we go home. Thank you, Lord. Unamandla Thixo, uyaphila, unamandla, ungcwele, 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 Baba. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Father, in the name of Jesus. Lord. Oh, uyaphila. Ngcwele, akekho njengawe. Oh, phakeme kakhulu kunabanye uThixo. Ungcwele Nkosi. Thank you, Lord. Yesu. Uyingqondi kaSirayeli, ungumphakamiso wentloko zethu. Sikhona, Nkosi, ebukhoneni bakho. Moya wenyaniso, ulidwala wena lokusimela, uyinqaba yobomi bethu. Sowubheka phi? Kamzukise ngawe nje. For one minute tell him who he is. Kamxelele nje ungubani kuwe siyagoduka. Ulungile Jehova nasehlweni. Ulungile Moya Ingcwele. Besinoba ngabani na ngaphandle kwakho? Besingahamba phi na ungekho wena Nkosi? Sibulela ubukhona bakho, sibulela umoya wakho ongcwele. Ngenelela nasehlweni ezimpilweni zethu. Ngenelela mthethelelo bathetheleli. Silwele Jehova. Silwele Moya Ongcwele. Kulindawo ezibalekile. Vula Jehova. Siphilise Thixo Somandla. Philisa, philisa izifo. Philisa nasehlweni. Ndiyazendlala phambi komso bakho. Ndithi ulungile. Ulungile. Uba ubungekho ngendingekho kule ntente. Uba ubungekho ngengamakha kule ndawo. Siyabonga Moya Ngcwele. Siyabonga Jehova wemikhosi. Thank you, Holy Spirit. Uba bakhona abagulayo before we close, come here. Khona igrace yokuphila kule ndawo. Come, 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 come quickly. Sivale inkonzo. Phakamisa izandla zethu. Ngempela usemhlabeni uyakuhlanza konke, uyakuhlanza konke okusenhliziyweni, uyaphiliswa mthi phila ngegama likaYesu, siyoba mhlophe kuhlanzwa imvana, kuhlanzwa imvana nangumthokozisi, nangumthokozisi. Phakamisa izandla zethu, siyasaba. Nangu Thokozisi. Jesus. Hallelujah. Nangumthokozisi. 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 Izathambase. Nangumthokozisi. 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 Amona. Phakamisa izandla ebandla, siyagoduka. Nangumthokozisi na. Sihamba nayo indlela yonke. Nangumthokozisi. Nangumthokozisi na. Nangumthokozisi. Nangumthokozisi. Ithi ngempela usemhlabeni. Yena. Hallelujah, hallelujah. Uyakuhlanza konke. Uyakuhlanza konke. Okusenhliziyweni. Okusenhliziyweni. Siyabamhlophe. Abehlabelele siyakhuthaza. Siyohlanza indzawo.